Durante la Segunda Guerra Mundial, un experimento secreto de la Marina de Estados Unidos cambiaría para siempre la historia de la tecnología militar. En 1943, el destructor USS Eldridge supuestamente se volvió invisible frente a los ojos de testigos atónitos. Algunos tripulantes murieron horriblemente, fusionados con el casco del barco, mientras otros desaparecieron sin dejar rastro. Pero espera, lo más inquietante es que el barco reapareció a cientos de kilómetros de distancia, intacto pero con tripulación marcada por la tragedia. El gobierno lo niega, pero documentos filtrados apuntan a un proyecto real de manipulación electromagnética y experimentos con invisibilidad. ¿Crees que la Marina logró hacer desaparecer un barco? ¿O es solo otra conspiración de la Segunda Guerra Mundial?